السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الطالبة بن أودينا وصال لتقديم درس جديد من سلسلة دروس l'anatomie بعنوان l'ulna. كما جرت العادة، نشوفوا ال plan تاع ال cours، فيه une définition، mise en place et l'anatomie descriptive. Donc هنايا نشوفوا description تاع la diaphyse، puis l'épiphyse proximale، puis l'épiphyse distale. La définition, c'est un os long, pair et non symétrique. Il est situé en dedans du radius. Donc, l'ulna, c'est un os long, appareil long, pair، يعني عندنا ulna droite، ulna gauche، et non symétrique، يعني مش متناظر بالنسبة إلى نفسه. Il est situé en dedans du radius. Bon، هذه c'est un vue postérieur، mais l'ulna راه جاي جهة le thorax، جهة كما نقولوها ال body. Avec lesquels il forme le squelette de l'avant-bras. L'ulna et radius يخدموا le squelette de l'avant-bras et l'humérus يخدم le squelette du bras. Il s'articule en haut avec l'humérus et en bas avec le condyle carpien. L'ulna, en haut, يدير articulation مع l'extrémité inférieure de l'humérus et en bas avec le condyle carpien. En dehors avec les deux extrémités de radius. Donc هذه جهة en dehors. Donc منا médial، منا latéral. En dehors راح يدير articulation في la partie supérieure مع l'extrémité supérieure du radius، وفي la partie inférieure، مازلنا en dehors، une autre articulation. La mise en place. En haut، l'extrémité la plus volumineuse. كيما راهي تبان لنا، l'extrémité supérieure est plus grande que l'extrémité inférieure. En avant، la grande échancrure articulaire de cette extrémité. Donc l'extrémité supérieure فيها en avant une grande échancrure. نسميوها l'incisure trochléaire اللي دير articulation مع l'extrémité inférieure de l'humérus. En dehors، la petite surface articulaire qui présente une des faces latérales de cette extrémité. Donc la face latérale de l'extrémité supérieure présente une petite surface articulaire qui s'articule avec le pourtour de la tête de radius. Donc parce que là, le radius جاي en dehors de l'ulna, donc il s'articule en haut avec l'ulna par l'incisure radiale. L'anatomie descriptive. Il présente à décrire une diaphyse et deux extrémités. Donc هذه هي la diaphyse، تبدا من حتى لهنا، و deux extrémités، pardon، supérieure et inférieure. La diaphyse prismatique triangulaire. La diaphyse prismatique triangulaire, donc elle est triangulaire à la coupe. ها هنا كما راهي تبان، prismatique triangulaire، بمعناها نرسمها نبينها خير. ها هي هكا هكا تكون prismatique triangulaire. هذه prismatique triangulaire. Ok، donc présente trois faces. Donc présente trois faces et trois bords. Trois faces، on a la face antérieure، la face postérieure et la face médiale. هنا ها هو la face antérieure، la face postérieure، ومنها يبان شوية la face médiale، هذا اللي يبان من هكا. Trois bords، عندك antérieur، هذا le bord antérieur، هذا le bord postérieur، وهذا le bord latéral ou interosseuse. Ok، هذا هو le bord اللي يلصق في la membrane interosseuse اللي تلصق لنا le radius et l'ulna. La face antérieure. La face antérieure de l'ulna dans ses trois quarts supérieurs dans l'insertion au fléchisseur profond des doigts. Donc هذا هو la face antérieure dans les trois quarts supérieurs تاعو، منا حتى لهنا يعطينا l'insertion تاع le muscle fléchisseur profond des doigts، et la partie inférieure يمدنا l'insertion تاع le carré pronateur، هذه numéro 3، وفي la face هذا بعدا en même temps كاينه la foramen nourricière de l'os. Et dans sa partie inférieure، les rugosités du carré pronateur. نشوفوا برك منا. Ok، هذا le fléchisseur profond des doigts راح حاكم la face antérieure، la face médiale et le carré pronateur في la partie inférieure. Voilà، la face postérieure présente une crête longitudinale qui délimite deux champs d'insertion. La face postérieure divisée en deux champs، médial et latéral et médial، par une crête. Par une crête ولا le bord postérieur بعد. هذه ال crête اللي من لورا نقولوها le bord postérieur. Dans deux champs. Un champ latéral pour les muscles longs abducteurs du pouce, court extenseur du pouce, long extenseur du pouce et extenseur de l'index. Donc, ها هو le champ latéral ومنا le champ médial. هذه ال crête عندنا le champ latéral, le champ médial. Le champ latéral فيه هذا 8 long abducteur du pouce, 9 le court extenseur du pouce, long extenseur du pouce اللي لتحت خلاص le extenseur de l'index. نزيدو نشوفوهم منا هاهم. هذه هي la crête longitudinale وهذا le champ latéral. Long abducteur du pouce, بعدها le court extenseur du pouce, long extenseur du pouce et enfin l'extenseur de l'index. ها يخلص في l'index. Le champ médial pour les muscles inconnés et l'extenseur ulnaire du quart. هاهم. Donc هذا la face postérieure. هذا champ latéral. منا يجي le champ médial. Le champ médial ها le muscle inconnu et muscle extenseur ulnaire du quart. Je pense que c'est clair. La face médiale donne insertion dans ses deux tiers supérieurs au fléchisseur profond des doigts. Donc la face médiale بعدا راه معدي parce que علاه le fléchisseur profond des doigts راه معدي على la face médiale, يجي من la face postérieure يعدي على la face médiale ويزيد يروح la face antérieure. Donc la face médiale et le bord antérieur في زوج يعدي عليهم le fléchisseur profond des doigts. Donc la face médiale, le bord antérieur et la face antérieure في ثلاثة يعديهم le muscle fléchisseur profond des doigts. هذا هو le fléchisseur profond des doigts. C'est bon. Le bord postérieur ou crête ulnaire. قلت لكم من قبل بلي le bord postérieur هو نفسها la crête ulnaire qui divise la face postérieure en deux champs. Il se bifurque en haut et donne insertion au septum intermusculaire interne. Donc هذه la crête من الفوق دير bifurcation تتقسم en deux وتمد l'insertion تاع le septum intermusculaire interne. Donc هذا هو هنا هذه c'est une coupe transversale. منا هذا هو كيف يسميوه l'ulna, منا le bord, منا ال bord antérieur, منا ال bord postérieur et وهذا هو le septum intermusculaire interne. نعينو bon couleur يبان لازم هاكا le septum intermusculaire interne. Et dans ses deux tiers supérieurs haut. Donc, elle donne l'insertion dans ses deux tiers supérieurs aux muscles fléchisseurs et extenseurs ulnaires du quart. Donc, ها هادو هما les deux tiers supérieurs. منا le fléchisseur ulnaire du quart ومنا l'extenseur ulnaire du quart. Donc, جهة ال médial تاع la crête كاين le fléchisseur ulnaire du quart, جهة ال latéral تاع la crête كاين le fléchisseur l'extenseur ulnaire du quart. نقدروا نشوفهم هنايا bien. هاي l'extenseur ulnaire du quart, fléchisseur ulnaire du quart هي normalement بين هادو هكا. داك نزيد نعينها bien. وراح هنا هي normalement منا تعدي هاي. Donc يجي الساعة l'extenseur ulnaire du quart جهة plus latéralement ومن بعد يجي le fléchisseur ulnaire du quart. Le bord latéral ou interosseuse mince et tranchant. Le bord latéral ou interosseuse mince et tranchant كيما le bord médial تاع le radius. علاه؟ لأنه راح يمد l'attache à la membrane interosseuse antébrachiale اللي رايحة تربط ال radius et l'ulna. À sa partie supérieure, il se bifurque en deux branches pour délimiter la face supinatrice pour le muscle supinateur. Donc هذا هو le muscle supinateur. راح يدور منا يروح جهة ال postérieur ويلصق في la partie supérieure في la fosse supinatrice qui est formée par la bifurcation de bord latéral. خاصنا نرسموها، هي ما كانش photo بزاف تبين هذه الحكايه. Donc هنايا هاو le bord latéral كي يوصل للفوق راح يدير شغل يتقسم هاك. كيما هكا. هنايا في ال bifurcation هادي يلصق le muscle supinateur. هاو le bord latéral، هاو يتقسم، وهذا هو le muscle supinateur numéro 7 supinateur. OK، Pour l'épiphyse proximale, elle est volumineuse et formée de deux saillies. Donc, هذه هي l'épiphyse proximale formée de deux saillies، واحدة supérieure، واحدة antéro-inférieure. هذه supérieure اللي envers نسميوها l'olécrane، وهذه اللي وتكون verticale، ها هي verticale. و l'autre antéro-inférieur le processus coronoïde تكون plus horizontale، تجي هكا طريقة عرضية. OK، نزيدو نشوفوهم هنايا برك بالتفصيل خير يبانو. Donc هذا l'olécrane وهذه processus coronoïde. Ok. L'olécrane est présente à décrire cinq faces. La face antérieure, la face postérieure, la face supérieure, la face médiane et la face latérale. Donc la face antérieure هو هذا اللي بال gris، هذا اللي منا يبدا منا حتى لهنا. Ok, elle est articulaire et forme l'incisure trochléaire. Donc l'incisure trochléaire اللي هذه en jaune كامل، هذه l'incisure trochléaire formée par la face antérieure تاع l'olécrane et la face supérieure تاع le processus coronoïde. Donc هذه هي l'incisure ou la grande échancrure articulaire avec l'extrémité inférieure de l'humérus. Elle est articulaire avec et forme l'incisure trochléaire qui répond à la trochlée humérale. Elle est divisée en deux versantes concaves par une crête verticale qui se termine en haut par le bec olécranien. Donc, ها هي la crête verticale qui divise la face antérieure ou l'incisure trochléaire en deux versantes, bien sûr droite et gauche, et se termine en haut par le bec olécranien. هنا هذا هو le bec olécranien، هذا من هذا هو le bec olécranien. هاي la crête qui divise l'incisure trochléaire ou la face antérieure de l'olécrane et se termine en haut par le bec olécranien. Pour la face postérieure, triangulaire à base supérieure. Donc هذا هو la face postérieure، قالك triangulaire à base supérieure. هذا هو le دوك نعاود نبينو مليح هكا. شتي ديما هاك فهم داير، هذا هو شغل كي شغل راه هكا، هو معتبر لنا la face postérieure كيما هكا، يجي la base تاعو supérieure et le sommet تاعو inférieur. La face supérieure présente le bec olécranien. Le bec olécranien هو la face supérieure منا، هاي هادي هذا هو la face supérieure. OK، منا بعدها la face médiale donne insertion au fléchisseur ulnaire du quart, fléchisseur profond des doigts. هذا هو la face médiale منا، fléchisseur ulnaire du quart et fléchisseur profond des doigts. تبان هنا خير في هذا le fléchisseur ulnaire du quart، هاو جاي منا من لورا معدي على face médiale تاع l'extrémité supérieure، بعدها le fléchisseur profond des doigts. خي دائما قلت كي يبدا من postérieur يعدي على face médiale ومن بعد يروح la face antérieure, bien sûr، ويحكم حتى تاع l'extrémité supérieure. La face latérale où s'insère le muscle inconnu. ها هو la face latérale منا، هاو معدي le muscle inconnu، او يدور، شتي كيف يدور؟ يدور يعدي من هذا هو la face latérale، يعدي le muscle inconnu. Le processus coronoïde en forme de pyramide quadrangulaire. بالمناسبة هذا هو le pyramide quadrangulaire. دوك نحاولوا نقربوا الصورة شوية. Dont le sommet est antérieur et la base postérieure. دوك نحاول نرسمها باه تفهموا الشكل كيف راح يكون. Pardon. Donc هنايا. Normalement تجي هك. Donc هذه la base postérieure, le sommet antérieur فيها le bec هذا, le bec coronoïdien. فيه quatre faces: supérieure, antérieure, médiale et latérale. هذا le supérieur, كاين هذا جهة ال latéral, الأخرى من هي جهة ال médial et من لورا et l'antérieur. من هذا ما هضرناش عليه. Et la base, هذه la base. Bien sûr, et le bec واللي هو le sommet. La face supérieure, elle est articulaire et forme le plan horizontal de l'incisure trochléaire. Donc, l'incisure trochléaire formée de deux plans, vertical, la face antérieure تاع l'olécrane et horizontal, la face supérieure تاع le processus coronoïde. Cette face est divisée en deux versantes, concaves par une crête qui se termine en avant par le bec coronoïdien. كيف كيف. كيما هذه كيما جهة l'olécrane كيما جهة ال processus coronoïde divisé par une crête. هذيك la crête تقسمو en deux parties, en deux versantes, droite et gauche. ها هي تبان هنا، ها هي كيف كيف. Normalement crête هنا تقسمو versante droite et gauche وتخلص en avant par le bec olécranien هنايا. La face antérieure présente le tubercule ulnaire qui donne insertion au muscle brachial. هذا la face antérieure, normalement la tubercule ulnaire تكون هنا وتمد l'insertion تاع le muscle brachial. هذا هو ال muscle brachial هابط منا يحكم هنا في tubercule ulnaire. La face médiale donne insertion au fléchisseur profond des doigts. دايما la face médiale يعدي عليه le fléchisseur profond des doigts. ها هو منا. La face médiale معدي le fléchisseur profond des doigts. La face latérale présente une surface articulaire excavée, l'incisure radiale qui répond au pourtour de la tête radiale. Donc, ها هي la face latérale كاين une surface articulaire excavée. هنايا normalement le pourtour de la tête de radius راح دير معاه articulation كيما منا. Un sommet, c'est le bec coronoïdien. بعدها l'épiphyse distale présente à décrire la tête ulnaire et le processus styloïde. هذه la tête ulnaire, هذا le processus styloïde. La tête ulnaire arrondie, articulaire, elle répond à l'incisure ulnaire de radius. Donc شكلها arrondi مدورة شوية، تكون articulaire علاه؟ لأنها دير articulation مع l'extrémité inférieure du radius, l'incisure ulnaire du radius. Le processus styloïde هذا situé en dedans et en arrière. Donc ها en dedans et en arrière, ماهوش جاي هنا، كون جاي هنا كنقولوا en avant. Donc جاي شوية plus postérieur. Elle est sous-cutanée, نحسو به par palpation كي تمس في يدك هكا راح تحس به كيما ال processus styloïde تاع radius جهة البراخي هو اللي يجي كبير ونحسو به même كي دير هكا palpation في يدك تحس به. Le processus styloïde présente un sommet qui donne attache au ligament latéral ulnaire du carpe. ها le processus styloïde هنايا يمد l'attache تاع le ligament latéral ulnaire du carpe او يحكم من قدام حتى لورا. الان خلصنا الدرس، نتمنى تكونوا استفدتم. Merci pour votre écoute et votre suivi. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم تاع les os de la main.